Shalom, ndabaramukije cyane mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu mugaza imitima yanyu. Bavandimwe, ndabashimira cyane ngene muhora mukurikirana ibiganiro by'ijambo ry'umunsi. Mwami Yesu abahezagire kandi mugashuriza kubisangiza abandi. Ubuntu bwa Kristo Yesu bwiyongeranye ku buzima bwanyu. Ndanezerwa cyane n'intahe numva zo kundi ijambo ry'Imana rikora ibitangaza mu mitima y'abari bararyumva. Yesu abahezagire. Uyu munsi rero ndafite ijambo rigufi cyane nifuza kukwifuriza, nifuza kugusengeramo rivuga ngo umwami Yesu agushumbushe ivyo inzige zasangangwe mu buzima bwawe. Umwami Yesu agushumbushe. Reka ntanguriye mu gitabo cya Yesaya igice cya 61 umurongo w'indwi. Umurongo wa karindwi, umurongo wonyine uravuga ngo kubwo kumaramara kwanyu muzoshumbushwa kabiri. Mu gishingo cyo gutetegwa muzonezererwa umugabane wanyu. Nico gituma mu gihugu cyanyu muzoshumbushwa kabiri, mugira umunezero utazoshira. Reka ndakwifurize, reka ndakwatureho rino jambo. Imana yacu ijambo ryayo kugira ngo irishize. Kubwo kumaramara kwanyu, hari igihe ushaka kuba mu buzima bwo kumaramara, muzoshumbushwa kabiri. Ndakwifurije ngo Imana igushumbushe. Hari igihe tubaho mu buzima bene data, hari igihe tushaka gukora neza, tukashaka gukora abandi, Mwami Yesu agushumbushe. Mu gishingo cyo gutetegwa, munezererwe umugabane wanyu. Aho Satani yari yateze imitego yo gutetegwa, munezererwe umugabane wanyu. Mu gishingo cyo gutetegwa, munezererwe umugabane wanyu. Nico gituma mu gihugu cyanyu muzoshumbushwa kabiri, mugira umunezero utazoshira. Umwami Yesu akuremera umunezero utazoshira. Haleluya. Mu gishingo cyo gutetegwa muzonezererwa umugabane wanyu. Nico gituma mu gihugu cyanyu muzoshumbushwa kabiri, mugira umunezero utazoshira. Ndabifurije umunezero, ndabifurije gushumbushwa. Haleluya. Imana ibashumbushe ibihe byanyu byo gusenga mwatakaje. Imana ibashumbushe. Imana ibashumbushe byo gusoma ijambo ry'Imana. Imana ibashumbushe. Haleluya. Haleluya. Imana ibashumbushe. Ndakwifurije gushumbushwa n'umwami. Mu gitabo cya Yoweri igice cya 2 umurongo wa 25 haravuga ngo kandi muzoshumbushwa iyo myaka mwamaze inzige zisanganguye ibyanyu. Dufite Imana izigushumbusha bene data. Hari inzige zisangangura ibyacu, hari inzige zitwara ibyacu, hari inzige zitwara ubuzima bwacu. Ndagusengeye mpagaze muri no jambo ngo umwami Yesu agushumbushe. Haleluya. Urashobora kuba wamaze imyaka myinshi nta kazi, urashobora gukora ukwezi kumwe Imana igashumbusha ya myaka yose wamaze wicaye. Dufite Imana izishumbusha. Haleluya. Hari ibintahe nyinshi numvise zari no jambo ngene Imana ishumbusha. Imana yacu izishumbusha. Mu gishingo cyo kumaramara uzunezererwa umugabane wawe. Mu abantu bose biteze kumaramara bakabona indirimbo ziriko ziraririmbwa. Umurongo wa 26 muri Yoheri 2 haravuga ngo kandi muzojya mutakabi muhimbaza izina ryanje je guhoraho Imana yanyu. Ndabakoreye ibitangaza kandi abantu banje ntibazokongera kumaramara. Kandi abantu banje ntibazokongera kugira gute kumaramara. Umurongo wa 27 ukavuga ngo nuko muzomenya yuko ndi hagati mu Bisiraheli. Umwami wacu ari hagati yawe. Haleluya. Kandi ko nduhoraho Imana yanyu atayindiriho nukuri abantu banje ntibazokongera kumaramara. Haleluya. Nukuri ijambo ry'Imana. Oh, haleluya. Nukuri abantu banje ntibazokongera kumaramara. Yobu Imana yaramushumbushije. Yobu yarashumbushijwe. Haleluya. Yobu yarashumbushwe kabiri kubyo yari afite byose. Yagenda yongega ku kabiri. Warakoreye Imana igushumbushe. Bereda umaze imyaka ubiba, umaze imyaka ukorera abandi, umwami Yesu agushumbushe. Hari ibyo Satani yoba yaratwaye mu rugo rwawe, hari umunezero atwaye, umwami Yesu agushumbushe. Hariho amafaranga yawe gutwaye, umwami Yesu agushumbushe. Hari ubuzima bwo gusenga Satani yagutwaye, umwami Yesu agushumbushe. Haleluya. Ndagusengeye muri uyu mwanya wewe aho uri kurumviriza rino jambo, ari ku mugoroba, ari ku murango, ari mu gatondo, ndasenze dusengane nawe. Vuga ibya bintu Satani yagutwaye, bivuge mu izina. Bwira umwami wawe agushumbushe. Duhagaze muri buno bushobozi bwa rino jambo, turizeye neza tudakekeranya ko Imana izigushumbusha. Umwami Yesu agushumbushe.
umwami Yesu agushumbushe. Ndakwifurije gushumbushwa. Satani ari igihe atwiba, hari igihe atwiba umunezero, hari igihe atwiba amahoro, hari igihe atwiba ibyacu, hari igihe kuko ni igisuma. Yohana yaravuze ngo icyamuzanye ni ukwiba, ni ukwica, no gutikiza, ariko Kristo Yesu yaraje ngo zihabwe ubugingo busagutse. Umwami Yesu agushumbushe ibihe byawe Satani yagutwaye, ibihe byo gusenga Satani yagutwaye, umwami Yesu agushumbushe. Igihe cyo gusoma ijambo ry'Imana cyagiye, umwami Yesu agushumbushe. Ibyawe byagiye, byazuwe n'inzige, umwami Yesu agushumbushe. Data, turagushimiye kuko ari wowe uzoshumbusha. Haleluya. Mu gishingo cy'umubabaro, mu gishingo cy'agahinda, uzana umunezero. Ushumbushe imiryango yacu, ushumbushe ibikorwa byacu mwami, udushumbushe. Satani ari igihe yaje aratwiba, ariko mwami turasenze ngo udushumbushe. Icubahiro kibe cyawe mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen.